بفضله سبحانه وتعالى وجوده وعنايته جمعكم وأسمعكم. Alhamdulillah, dengan anugerahnya Allah Ta'ala mengumpulkan kalian dan memperdengarkan kepada kalian. وما كان ذاك إلا لينفعكم ويرفعكم. Dan itu semua semata-mata untuk memberikan manfaat bagi kalian dan mengangkat derajat kalian. بل ولتستمر في الأمة المحمدية ما جعل سبحانه من أسباب عطاياه السنية. Dan semua itu agar melanggengkan senantiasa ada di tengah-tengah umat Nabi besar Muhammad SAW sebab-sebab dan anugerah pemberian Allah yang luas. وليتصل الخلف بالسلف. Agar para generasi akhir terkoneksi dengan generasi awal. وليتذكر آخر هذه الأمة ما كان عليه أولها. Dan generasi akhir dari umat ini mengenang dan mengingat generasi pendahulu mereka. ليرتفعوا عن ما يحطهم عن الارتقاء. Agar mereka semuanya merenungi apa gerangan yang bisa mengangkat derajat mereka. ويرفضوا ما يخرجهم عن سبيل التقى. Dan mengetahui hal-hal yang bisa menjegal mereka dari jalan kebaikan dan ketakwaan. فالحمد لله الذي قدر اجتماعكم. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala yang telah mentakdirkan perkumpulan ini. على ولائه وولاء رسوله والذين آمنوا. Dalam bentuk sebagai bentuk dari pembelaan kalian kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya dan pembelaan kepada orang-orang yang beriman. ولا ولي للمؤمنين غير الله ورسوله والذين آمنوا. Dan tidak ada pembela bagi kaum mukminin melebihi daripada Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang beriman yang patut mereka bela. وقد حرم الله على من آمن به أن يوالي الكفار والمشركين والفاجرين. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan kepada orang-orang yang beriman untuk membela orang-orang kufar dan orang-orang yang mengganggu kaum muslimin. شرع لنا أن ندعوهم وأن نتمنى هدايتهم. Allah mensyariatkan kepada kita untuk mengajak mereka, berdakwah kepada mereka, membimbing mereka ke jalan yang benar. وألا نقاتل من سالم منهم. Dan tidak memerangi orang-orang yang tidak memerangi kepada kita. وأن لا نعجز عن البر والقسط لمن حوالينا منهم. Dan jangan kita kendor di dalam memberikan keadilan dan juga kebaikan kepada orang-orang tersebut. وأن نرد ظلم الظالم ونرد على المقاتل منهم. Dan kita pun juga diajarkan untuk menolak kezaliman mereka dan juga penyerangan mereka harus kita tolak. وفي قتالهم نقوم على قيم عظيمة. Dan di dalam berpeperangan terhadap mereka itu pun juga ada perangai-perangai indah yang diajarkan di dalam agama Islam. بينها صاحب الرسالة. Yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sang Rasul. ومن أحسن الدلالة. Dan orang yang telah betul-betul memberikan penjelasan yang baik. وقال لا تقتلوا مدبرا. Rasulullah bersabda, jangan membunuh orang yang sudah kabur dan lari. ولا تقتلوا امرأة. Jangan membunuh kaum ولا wanita. تقتلوا صبيا. Jangan membunuh anak bayi. وقال لا تمثلوا بأحد. Begitu juga beliau mengatakan jangan memutilasi siapapun juga. وقال أحسنوا إلى الأسرى. Beliau juga mengajarkan berbuat baiklah kepada tawanan perang. فما عرف العالم نظاما أكرم من هذا النظام. Dunia tidak mengenal aturan dan tatanan yang lebih luhur daripada aturan dan tatanan yang diletakkan oleh ولا Rasulullah. معاملة أشرف من هذه المعاملة. Tidak ada muamalah perlakuan yang lebih luhur daripada perlakuan ini. وحرم علينا أن نواليهم أو أن نودهم. Dan kita diharamkan untuk membela mereka dan juga melakukan mawaddah kepada mereka. وحرم علينا أن نطيعهم. Dan diharamkan kepada kita untuk patuh dan turut kepada mereka. وقال يا أيها الذين آمنوا أن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أدباركم. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, seandainya kalian mentaati orang-orang yang kafir, niscaya mereka akan mengembalikan kalian ke belakang lagi ke dalam kekufuran. فتنقلبوا خاسرين. Niscaya kalian akan menyesal dan rugi. ولم يطع مؤمن كافرا في شيء يخالف الدين في أي وقت ولا في أي مكان إلا ورجع على ورائه وخسر.
Dan tidaklah seorang mukmin mentaati orang kafir dalam hal-hal yang melanggar agama, melainkan pasti mereka akan mundur dan akan menjadi rugi. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah adalah penolong kalian dan sebaik-baiknya adalah penolong Allah. Innama waliyukumullahu wa rasuluh. Sesungguhnya pembela dan penolong kalian adalah Allah dan Rasulnya. Walladzina amanu alladzina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Dan orang-orang yang beriman yang mendirikan salat dan mengeluarkan zakat dalam keadaan mereka ruku'. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Barang siapa yang melakukan pembelaan kepada Allah dan Rasulnya dan orang yang beriman, maka sesungguhnya barisannya Allah subhanahu wa ta'ala dan kelompok yang membela Allah ta'ala, mereka adalah pemenang sejati. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu jadikan orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani sebagai pembela-pembela kalian. بعضهم أولياء بعض. Mereka satu sama lain saling bela. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Barang siapa yang membela mereka di antara kalian, itu bagian dari mereka berarti. يا أيها الذين آمنوا أن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Wahai orang yang beriman, seandainya kalian mengikuti mereka orang-orang ahli kitab, niscaya mereka akan mengembalikan kalian ke dalam kekafiran. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. Bagaimana mungkin kalian mau kembali ke dalam kekafiran padahal dibacakan di hadapan kalian ayat-ayat Allah dan Rasulnya. فالله يبارك لنا في تلاوة الآيات. Semoga Allah Ta'ala memberikan keberkahan kepada kita di dalam mengkaji ayat-ayat itu. ويحيي قلوبنا بالقرآن. Dan Allah menghidupkan hati kita semua dengan Al-Quran. وباستماع آيات القرآن. Dan mendengarkan ayat-ayat Al-Quran. وبتدبر معاني القرآن. Dengan mentadaburi, merenungi makna yang ada dalam Al-Quran. الذي أنتم في احتفال بأهل الارتباط الخاص بالقرآن. Yang mana kalian sekarang sedang merayakan daripada orang yang memiliki hubungan khusus dengan Al-Quran. في تركة خلفها رسول الرحمن. Di dalam sebuah tarikah yang mereka warisi daripada Rasul utusan Allah Rahman. وقال كما روى الإمام مسلم في صحيحه. Disebutkan oleh Nabi Muhammad sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا. Aku tinggalkan untuk kalian dua perkara. Andaikan kalian berpegang dengan dua hal ini, kalian tidak akan tersesat setelahku selama-lamanya. كتاب الله وعترتي آل بيتي. Kitab Allah, Al-Quran, dan keturunanku Ahlul Baitku. لن يتفرقا حتى يرد علي الحوض. Al-Quran dan keturunanku Ahlul Baitku tidak akan berpisah keduanya ini hingga mereka datang menghadap kepadaku di dalam telagaku. أوردنا الله على الحوض مع ورودهم. Semoga Allah Ta'ala masukkan kita sebagai orang yang datang ke telaganya Rasulullah bersama Al-Quran dan Ahlul Bait. فأول ما يرد على حوضه في القيامة القرآن الكريم وآل بيته الطاهر. Pertama yang datang ke telaganya Rasulullah di hari kiamat adalah Al-Quranul Karim dan juga keluarganya Rasulullah yang suci. ومن قويت محبته لهم. Dan bersama mereka juga dilanjutkan oleh orang-orang yang memiliki mahabbah, cinta yang kuat terhadap mereka. فالمرء مع من أحب. Sebab seseorang dikumpulkan bersama yang dia cintai. أوردنا الله على حوض نبينا في أوائل أهل الورود. Semoga Allah Ta'ala padukan kita di dalam datangnya kita ke telaganya Rasulullah bersama barisan pertama. وسقانا منه سبحانه شربة لا نظمى بعدها أبدا. Dan semoga Allah Ta'ala memberikan kita minum dari telaga tersebut, sebab yang meminum darinya tidak akan merasakan dahaga selamanya. وقد صح في الحديث أنه يأمر سيدنا علي فيسقي المؤمنين. Disebutkan di dalam hadis bahwasanya Rasulullah memerintahkan Sayyidina Ali untuk membagikan minuman kepada kaum mukminin. ويسقيه بيده بعض الخلائق. Dan sebagian daripada manusia yang lain beliau memberikan minum dengan tangannya sendiri. وعلى الحوض أمام النساء الواردات بناته الكريمات. Dan di telaga tersebut juga menyambut wanita-wanita yang datang ke telaga adalah para putri-putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagikan minuman. فاطمة وزينب وأم كلثوم ورقية. Sayyidatuna Fatimah wa Zainab, Ummu Kulthum dan Ruqayyah. فهن الساقيات للمؤمنات. Mereka adalah yang memberikan minuman kepada kaum mukminat.
فالله يسقينا من يد رسوله ويد علي بن أبي طالب. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita minuman dari tangan Rasulullah dan dari tangan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. وأيدي من يختصهم بالإذن بالسقي من حوض الحبيب. Dan menerima minuman tersebut dari tangan-tangan yang diistimewakan, dikhususkan oleh Allah Ta'ala untuk membagikan minuman itu. ويسقي نساءنا بيد فاطمة الزهراء وأخواتها وأمها خديجة. Dan Allah Ta'ala insya Allah memberikan minuman dari telaga itu kepada kaum wanita kita dari tangan-tangan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra dan ibundanya Siti Khadijah dan juga saudara-saudaranya putri Rasulullah. Dan juga dari wanita-wanita salihat yang diizinkan oleh Allah Ta'ala yang untuk memberikan minuman tersebut. Wa inna min ma'anil hawd alladhi nargubuhu wa nanzuruhu fid dunya ma khallafa fina من أخلاقه وآدابه وسنته وشريعته وما أوحى الله إليه. Dan sesungguhnya yang patut kita perhatikan di dunia ini adalah daripada akhlaknya Rasulullah, daripada syariatnya, daripada ajarannya, daripada sunnah-sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam harus kita prioritaskan dan kita perhatikan dan utamakan. فعلى قدر حسن ورودنا على هذا الحوض في الدنيا يكون الورود على الحوض في ذلك اليوم. Sebab nilai-nilai keindahan daripada akhlak dan sunnah dan syariatnya Nabi Muhammad itu bagaikan telaga. Kalau kita pandai berenang di dalam telaga dunia ini, maka kita pun juga pandai masuk ke dalam telaganya Rasulullah kelak terlebih dahulu. ومثل ذكرى حولية الشيخ أبي بكر بن سالم الفرع الوارث له صلى الله عليه وسلم. Begitu juga di dalam peringatan haul kenangan wafatnya Imam Syekh Abu Bakar bin Salim yang merupakan bagian ataupun keturunan daripada Rasul dan pewaris Rasulullah yang sempurna. لذلك على التلاوة والذكر والصلاة على المصطفى محمد. Dan perkumpulan di dalam acara ini, di dalam zikir, dalam tilawah, di dalam keilmuan, dalam sunnahnya Rasulullah. والتذكر والتعلم لأحكام الشرع المصون والتواصي بالحق والصبر. Dan juga sambil mengkaji dan mempelajari ajaran Rasul dan juga saling menasehati untuk melakukan kebaikan, menjalankan perintah dan menjauhi larangan-larangan Rasul. Dan itu pun juga adalah bagian yang terkoneksi dengan telaganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia ini. Semoga Allah Ta'ala memperbagus hubungan kita dengan telaga ini di dunia. هذا الحوض قلبي. Dan sesungguhnya di dalam telaga ini adalah kedatangan kita ke telaga ini adalah dengan hati kita. تظهر آثاره على الجوارح. Dan ketika hati kita masuk dalam telaga ini, maka bekas-bekasnya akan nampak di dalam tubuh kita pula. فهو ورود محبة وصدق. Dan masuknya hati ke dalam telaga ini adalah dengan kecintaan dan kesungguhan. وورود خشوع وخضوع. Dan juga ada sifat khusyuk dan tunduk kepada Allah. وورود توبة عن جميع الذنوب صغيرها وكبيرها. Itu juga taubat dari semua dosa yang kecil maupun yang besar. وورود عزم صادق على ألا يعود إلى الذنب ولا المعصية في بقية العمر. Dan juga tekad yang kuat untuk tidak melakukan kemaksiatan di sisa umur kita. وأن يتجرد للهمة في القيام بأمر الله ونصرته ونصرة رسوله. Dan mentuluskan niat kita di dalam membela ajaran Allah dan membela Rasul sallallahu alaihi wasallam. فإذا حسن هذا الورود القلبي ظهرت الآثار على الجوارح. Apabila hati kita pandai di dalam mengarungi telaganya Rasulullah di dunia yang semacam ini, maka akan nampak bekasnya di dalam anggota tubuh kita untuk mengarungi telaga tersebut. فينصرف الواحد منا من المجمع وعينه بعد اليوم لا تعصي. Dan mengarungi telaga dengan zahir, dengan jasad kita, pulang dari majelis ini, mata kita sudah tidak lagi melakukan kemaksiatan setelahnya. Dan telinganya tidak lagi ingin melakukan maksiat. Dan lisannya tidak lagi melakukan maksiat. Perutnya tidak lagi maksiat. Kemaluannya tidak maksiat. Dan tangannya tidak bermaksiat. Dan kakinya tidak bermaksiat. Justru Justru anggota tubuh tersebut
tersebut membenci kekufuran, membenci kefasikan, membenci kemaksiatan. فتلتحق بالأوائل الذين رفع الله لهم القدر والشان. Semoga Allah Ta'ala ikutkan kita di barisan para pendahulu kita yang telah diangkat derajatnya dan dimuliakan oleh Allah. وخاطبهم الله في القرآن. Allah Ta'ala memanggil mereka di dalam Al-Quran. وقال واعلموا أن فيكم رسول الله. Allah Ta'ala berfirman, ketahuilah bahwasanya di tengah-tengah kalian ada Rasulullah. يذكرهم بنعمة إيجاد نبي بينهم. Mengingatkan mereka betapa agung anugerah Allah Ta'ala dengan mengadakan Rasulullah di tengah-tengah mereka. وأنها منة كبرى عليهم. Dan itu adalah nikmat yang terbesar dari Allah untuk mereka. وأنه بواسطته يحفظون من الشرور والبلايا. Dengan berkat Rasulullah mereka dijaga dari semua kejahatan, keburukan dan bencana. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم أصابتكم المشقة وخسرتم. Seandainya sang Rasul menturuti apapun yang kalian ajukan, niscaya kalian sendiri yang akan rugi dan akan celaka. ولكن الله حبب إليكم الإيمان. Namun Allah yang membuat kalian condong dan pro kepada keimanan. وزينه في قلوبكم. Dan menghiasi keimanan di dalam hati kalian. وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Dan Allah Ta'ala membuat kalian benci kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. أولئك هم الراشدون. Mereka itulah orang-orang yang benar dan lurus. يا من أرشدتهم أرشدنا. Ya Allah yang telah mencerdaskan mereka, يا cerdaskanlah من kami. هديتهم أهدنا. Ya Allah yang telah menghidayatkan mereka, يا من berikan hidayat kepada kami. يا من نورتهم نورنا. Ya Allah yang telah menerangi mereka, terangilah يا من kami. قربتهم قربنا. Ya Allah yang telah mendekatkan mereka, dekatkanlah kami. أحببناهم لك ومن أجلك. Kami mencintai mereka karena Engkau dan karena NabiMu. ومن أجل رسولك. Karena kecintaan kami kepada NabiMu. إذ أمرتنا بحبهم وأمرنا رسولك. Karena Engkau memerintahkan kami mencintai mereka dan Rasulmu memerintahkan kami mencintai mereka. فصار الصادقون المخلصون على محبتك ومحبة رسولك وآل بيته وصحابته لا يفرقون بين أحد منهم. Sehingga mereka orang-orang yang memiliki kejujuran dalam keimanan dalam hubungannya dengan Allah Ta'ala yang ikhlas dan tulus, mereka mencintai Allah, mencintai Rasulnya, mencintai para ahlul baitnya tanpa membeda-bedakan di antara mereka siapapun juga. تنزهوا في بواطنهم عن البغضاء والشحناء والحسد. Mereka telah meraih kesucian di dalam batin mereka dari sifat kebencian, kedengkian, dari iri hati. وتنزهوا في ألسنتهم عن السب والشتم. Dan telah tersucikan lisan mereka dari cacian, dari makian. وأيقنوا ما ذكر وأسس صاحب الرسالة. Dan mereka meyakini apa yang telah dijadikan pondasi oleh sang Rasul. سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Yang beliau bersabda, mencaci seorang Muslim adalah kefasikan, memeranginya, menghalalkan darahnya adalah kekufuran. ولعن المؤمن كقتله. Dan melaknat seorang mukmin bagaikan dosanya seperti dosa membunuh. ومن آذى مؤمنا فقد آذاني. Barang siapa yang mengganggu seorang Muslim, seorang mukmin, berarti dia telah menggangguku. وأن أذية وظلم المؤمن بل والكافر من غير حق بل والحيوان لا يتركها الله قط حتى يأخذها من صاحبها يوم القصاص والجزاء والحساب. Dan gangguan, bahkan pembunuhan terhadap seorang mukmin, terhadap seorang Muslim, bahkan terhadap orang kafir yang tidak diizinkan di dalam syariat, bahkan terhadap hewan, membunuhnya begitu saja, itu merupakan suatu hal yang tidak akan dibiarkan oleh Allah Ta'ala besok di hari kiamat. حتى يقتص للشاة الجماء من الشاة القرناء. Sehingga bagaimana Allah Ta'ala menggisos antara hewan yang bertanduk dan hewan yang tidak memiliki tanduk. ويقتص للحيوان من الإنسان الذي آذاه وعذبه بغير حق. Dan Allah akan menuntut, menggisos dari manusia yang menzalimi hewan dan binatang tanpa hak. فلا تظلم نفس شيئا. Maka di saat itu tidak ada satu jiwa pun yang وإن terzalimi. كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Walaupun satu titik, satu kerikil akan tetap dibawakan oleh Allah Ta'ala daripada kezaliman tersebut, dan cukup kami sebagai zat yang mengaudit semua makhluknya. ومما أظهر الله من العبر في بعض قرى اليمن. Dan di antara hal-hal yang Allah Ta'ala tunjukkan sebagai pelajaran, terjadi suatu kejadian di beberapa desa di Yaman. كان رجل يرى أنه من أهل الخير مات فكان يسمع الأنين في الليل أنينه من القبر. Ada seseorang yang
dikenal di masyarakat bahwasanya dia orang baik, tapi setelah meninggal dunia itu mulai dia sejak meninggal terdengar rintihan dari dalam kubur setiap malam. وعذاب القبر ونعيمه غيب جاءنا به القرآن والسنة. Dan siksa kubur dan azab yang ada di dalamnya itu adalah hal yang gaib yang disampaikan di dalam Al-Quran dan sunnahnya Nabi Muhammad akan keimanannya. وما يظهر منه إلا ما خلاف العادة يسير من ذلك. Dan apa yang nampak dan muncul dari azab kubur tersebut itu hanya sesuatu yang sedikit dan kecil sekali. حتى قال نبينا لولا ألا تدافنوا لسألت الله أن يسمعكم عذاب القبور ولكن لو سمعتم ذلك ما يدفن بعضكم بعض. Seandainya bukan karena aku khawatir kalian tidak akan saling menguburkan satu sama lain, niscaya aku akan meminta kepada Allah memperdengarkan kalian kejadian yang ada di dalam lubang kubur. Tetapi aku khawatir kalau kalian dengar, kalian tidak akan mau saling mengubur satu sama lain. فكان أهل القرية يتعجبون من أنين هذا الإنسان يسمعونه يعرفون صوته في حياته ويسمعون الأنين كل ليلة. Penduduk desa tersebut mereka takjub, mereka heran dan terkejut dengan rintihan orang yang dianggap soleh ini setiap malam di dalam kuburannya. Mereka kenali ini betul suaranya fulan yang kita kenal hidup di tengah-tengah kita. Kenapa merintih setiap malam? حتى مرت سنة فلم يسمعوا شيء. Sampai berlalu 1 tahun dan tidak terdengar lagi jeritan tersebut. ورآه بعض صلحاء القرية وقالوا نراك من الأخيار ونسمع منك أنين في القبر ما العذاب الذي حصلت. Beberapa orang soleh yang ada di kampung tersebut memimpikan orang yang telah wafat ini. Setahun kemudian dia bertanya, kami menganggap engkau sebagai orang solihin, orang baik, tapi kenapa kami mendengar rintihanmu setiap malam selama 1 tahun? قال ذاك الأنين الذي أسمعكم الله مني ليس على عذاب ولكن على عتاب أنا أعاتب منذ سنة في القبر. Rintihan yang kalian dengar dari saya, dari kuburan saya, itu bukan karena azab dan siksa Allah Ta'ala. Tetapi karena teguran dari Allah Ta'ala, saya merintih, merasa pedih selama 1 tahun. فهذا ألم العتاب أما ألم العذاب فلا يطاق. Itu pedihnya teguran. Adapun pedihnya azab, nggak bakalan ada satupun yang mampu. قال وعلى ماذا تعاتب؟ Nah, kenapa engkau ditegur oleh Allah Ta'ala? قال كلمة صدرت مني. Satu kalimat yang muncul dari lidah saya. ما هي الكلمة؟ Apa kalimat itu? قال مررت على قوم يقرؤون المولد قلت إيش فايدة من الموالد؟ Saya ngelewati sekelompok kaum lagi mengadakan maulid Nabi, terus saya ngucap satu kata, apa sih gunanya maulid? فحبست روحي أعاتب سنة على هذه الكلمة. Maka ruh saya dikurung dan ditegur gara-gara satu kata ini selama 1 tahun. يقال لي مولد نبينا وتستهزئ به. Dikatakan kepadaku ini maulid Nabi utusan kami dan kamu mengolok-ngoloknya. تقرأ فيه آيات الله وتقول أي فائدة؟ Dibacakan di dalamnya ayat-ayat Allah terus kamu masih bertanya apa gunanya? يذكر فيه إلهك وتقول أي فائدة؟ Di dalamnya disebut nama Allah terus kamu masih nanya nggak ada gunanya? يصلى فيه على نبيك وتقول أي فائدة؟ Disolawatkan kepada nabimu terus kamu nanya apa gunanya? فما زلت في العتاب سنة كاملة وروحي تئن من ألم العتاب. Saya ditegur selama 1 tahun penuh dan ruh saya menjerit dari dahsyatnya teguran itu. فلا تحسب أنك تتكلم وليس وراء الكلام حساب. Jangan kamu menyangka kamu bebas bicara setelah pembicaraanmu nggak ada perhitungan dari Allah. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Ketika juru tulis mencatat menerima daripada ucapan seseorang di sebelah kanan dan sebelah kiri mereka. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Tidak ada diucapkan satu kata pun melainkan tercatat oleh Raqib dan Atid. وهكذا إذا ورد المؤمن الحوض الكريم النبوي في الحياة الدنيا تأثر قلبه وجوارحه. Dan begitulah apabila seorang mukmin masuk dan datang ke telaganya Rasulullah yang di dunia tadi, maka akan membekas di dalam anggota tubuhnya pula. فيترك المحرمات. Maka dia termotivasi untuk meninggalkan yang haram. وخصوصا الكبائر منها. Terutama dosa-dosa besar dari yang haram itu. وخصوصا ما كان من الكبائر فيه أذى للغير. Apalagi dosa besar yang mengandung gangguan kepada orang lain. فهي شديدة. Itu dahsyat.
وعاقبتها صعبة Dan itu tanggung jawabnya kelak itu akan sangat sulit sekali. ولا مسامحة فيها حتى يسامح من آذيت ويعفو عنك أو تؤخذ من حسناتك إلى حسناته. Tidak ada maaf bagi orang yang semacam ini hingga dia dimaafkan oleh orang yang dia zalimi, ataupun tidak niscaya akan diambil pahala-pahala yang dia punya, yang dia kumpulkan untuk membayar kezaliman yang dia lakukan. أو يؤخذ من سيئاته وتطرح عليك. Atau diambil kejahatan orang yang dia zalimi dibebankan kepada engkau. وأكبر الكبائر منها الأول الذي لا يغفره الله وهو الشرك بالله. Dan dosa yang paling terbesar yang tidak diampunkan oleh Allah Ta'ala adalah perbuatan syirik kepada Allah. وهو أن يعتقد أن مع الله إلها آخر. Dan syirik itu meyakini bahwasanya ada Tuhan yang lain selain Allah. أو أن أي أحد في الأرض أو السماء في الأول أو الآخر يقضي ويقدم ويؤخر من دون إذن الله وأمر الله. Atau dia berkeyakinan ada suatu yang lain di langit ataupun di bumi, dia bisa mentakdirkan, memajukan, memundurkan, menciptakan selain dari Allah Ta'ala tanpa izin Allah. وقد طهر من هذا الشرك قلوب من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan setiap orang yang berucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah telah diselamatkan Allah dari syirik yang jenis ini. لا يعبدون غير الله. Ini mereka tidak akan menyembah selain Allah. ولا يرون مع الله إلها آخر. Dan mereka tidak beranggapan ada Tuhan yang lain selain Allah. وهم الذين يتوسلون إلى الله. Mereka itulah adalah orang-orang yang bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala بأسمائه وصفاته. dengan nama-nama Allah, dengan sifat-sifat Allah, وبطاعاته وعباداته. dengan ketaatan kepada Allah dan bentuk peribadatan lainnya. وبأنبيائه Dan وأوليائه. tawassul dengan para nabi-nabinya Allah dan para wali-wali. وقد شرع الله لهم ذلك. Allah mensyariatkan dan mengizinkan mereka hal yang demikian. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Wahai orang-orang yang beriman, firman Allah Ta'ala, taqwalah kalian kepada Allah dan jalankanlah, carilah, bertawassullah, carilah tawassul. وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berjihadlah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال على الأنبياء والمرسلين يردوا على من اعتقد في أحد منهم الألوهية. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan tentang orang-orang yang berdoa memanggil para nabi-nabi tersebut dan menjadikannya sebagai wasilah, itu adalah orang-orang yang mereka panggil itu dan mereka jadikan wasilah. يرد على ما ادعت النصارى أن عيسى ابن الله وأنه إله. Sebagai bentuk penolakan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang Nasara yang menyatakan Nabi Isa adalah putranya Allah. وما قالت اليهود أن عزير ابن الله. Sebagaimana ucapan Yahudi bahwasanya Uzair putranya Allah. وقال أولئك الذين يدعون هم الأنبياء يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب أن يتوسل بعضهم ببعض إلى الله من كان منهم أقرب يتوسلون به إلى الرب. Mereka yang dianggap Tuhan oleh kelompok-kelompok tadi itu, mereka adalah para hamba-hambanya Allah, para nabi-nabinya Allah Ta'ala yang satu sama lain saling bertawassul, saling respek satu sama lain untuk mendekatkan diri kepada Allah. فكم من فرق بين الشرك وعبادة غير الله وبين التوسل إلى الله. Betapa jauhnya sekali perbedaan antara syirik dan tawassul, itu sangat beda jauh. التوسل إلى الله عمل الأنبياء. Tawassul itu amalan para nabi-nabi. بل عمل سيد الأنبياء. Bahkan amalan pemimpin para nabi-nabi, Nabi Muhammad. وهو الذي يعلم الأمة التوسل به. Dan beliaulah yang mengajarkan kepada umat bertawassul dengan Nabi Muhammad. ويقول قل صلي ركعتين وقل اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. Rasulullah mengajarkan seseorang salat 2 rakaat. Setelah itu doalah, ya Allah, sesungguhnya aku berdoa dan kepadamu dan bertawassul kepadamu dengan Nabi Muhammad, Nabi rahmat dan kasih Ya sayang. Muhammad inni atawajjah bika ila Allah.
Kemudian ucapkanlah, wahai Muhammad, aku bermunajat dengan engkau menghadap kepada Allah وفي Ta'ala. رواية يا محمد يا أحمد يا أبا القاسم. Dalam riwayat memanggil nama, wahai Muhammad, wahai Ahmad, wahai Abul Qasim, aku bertawassul denganmu kepada Allah. يتوسل بك إلى الله في حاجتي هذه. Aku bertawassul tentang hajatku ini agar dikabulkan Allah. اللهم فشفعه فيا. Ya Allah, berikan Rasulullah, jadikan Rasulullah bisa menolong, memberikan syafaat kepadaku tentang hajatku ini. علمه لأعمى فقام فصلى فدخل عليهم وهو يبصر. Rasul ajarkan metode ini kepada orang yang buta, kemudian dia laksanakan, dia sholat, dia doa, kemudian balik ketemu Rasulullah dan dia sudah bisa melihat lagi. فقال له كما جاء في رواية صحيحة فإن كان لك حاجة فافعل مثل ذلك. Dan juga dalam riwayat yang lain yang sahih juga disebutkan, apabila kamu punya hajat, pakai cara yang sudah saya ajarkan ini. وفي ليلة الإسراء والمعراج Dan di malam Isra wal Mi'raj, مر صلى الله عليه وسلم على بيت لحم Rasulullah melewati Baitul Lahm, حيث ولد عيسى بن مريم. tempat kelahiran Nabi Isa ibn Maryam. وصلى في مكان ولادة عيسى ركعتين. Dan sholat di tempat lahirnya Nabi Isa 2 rakaat. ومر على الشجرة حيث كلم الله موسى. Dan Rasulullah melalui pohon di mana Allah mewahyukan kepada Nabi Musa di pohon tersebut. ونزل على البراق وصلى ركعتين. Turun dari burak dan sholat di tempat itu 2 rakaat. ومر على قبر موسى وهو قائم يصلي في Dan juga قبره. melalui kuburan Nabi Musa dan melihat Nabi Musa sedang sholat di dalam kuburannya. فقصد هو وجبريل عليه السلام بقعة من الأرض. Dan Rasulullah dan malaikat Jibril menuju dan bermaksud untuk menziarahi Nabi Musa di tempat itu. وشجرة من الشجر. Dan di situ hanyalah sepetak tanah dan juga ada pohon. وقبرا من القبور. Dan di situ juga ada kuburan juga yang dikunjungi daripada spot-spot Isra wal Mi'raj. فهل في قصدها شيء من الشرك؟ Apakah di dalam menuju spot-spot ini itu perbuatan syirik? أو كان جبريل لا يعلم؟ Atau Jibril mungkin dia nggak tahu, nggak أو ngaji. كان رسول الله لا يعلم؟ Atau Rasulullah nggak ngaji, nggak tahu. فمن ذا يعلمنا؟ Kalau begitu siapa yang bisa ngajarin kita? خذ علمك لك نحن نريد علم رسول الله. Hei, ambil ilmumu buat kamu, makan sana. Kami ngambil ilmu kami dari Rasulullah. قصد الأماكن المباركة سنة من سننه. Sebab menuju tempat-tempat yang berkah adalah sunnahnya Rasulullah. وعمل من عمله. Merupakan amalan dari amalannya Nabi Muhammad. وروى مسلم في صحيحه قال مررت على موسى ليلة سري بي وهو قائم يصلي في قبره. Disebutkan dalam riwayat Imam Muslim, Rasulullah bersabda, aku melalui kuburannya Nabi Musa di malam Isra wal Mi'raj dan aku dapati saat aku mampir di sana Musa sedang sholat di dalam kuburannya. وتذكر الماضين وذكر أخبارهم سنة من سنن الله ورسوله. Mengenang orang-orang soleh yang telah berlalu itu merupakan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. Dan semuanya kami ceritakan kepadamu dari berita-berita para rasul untuk mengokohkan hatimu dan menguatkan hatimu. وبعد الشرك بالله والعياذ بالله يأتي عقوق الوالدين. Dan setelah perbuatan syirik yang merupakan dosa paling besar, selanjutnya dosa besar berikutnya adalah durhaka kepada ibu bapak وقطيعة الرحم. dan memutuskan silaturahmi. وفيها اللعنة والعياذ بالله. Dan di dalam hal tersebut mengandung laknat dari Allah. حتى قال قاطع رحمه ملعون ولو مات في جوف الكعبة. Sampai disebutkan bahwasanya orang yang memutuskan silaturahmi dilaknat walaupun matinya di dalam Ka'bah. والسحر والعياذ بالله. Dan dosa berikutnya yang cukup besar juga adalah melakukan perbuatan sihir. فاستعماله حرام. Menggunakannya adalah haram. وتعلمه حرام. Mempelajarinya juga haram. من الكبائر. Termasuk dosa besar. والإيذاء به من أكبر الكبائر. Dan mengganggu orang lain dengan sihir itu adalah dosa yang paling besar. وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Begitu juga menuduh zina kepada seorang wanita yang tidak kenal daripada pergaulan bebas. هذه أكبر الكبائر في بيان صاحب الرسالة صلى الله عليه وسلم. Ini adalah dosa yang paling besar sebagaimana dijelaskan dalam syariatnya Nabi Muhammad. فمن كان حاضر مثل ذا المجلس وينوي أن يعود في باقي عمره إلى عقوق والدين أو قطيعة رحم أو إلى ساحر أو إلى قذف مسلمة فلم يحسن الورود على الحوض معنا. Barang siapa yang hadir di majelis ini
terus dia pulang masih berniat untuk durhaka kepada ibu bapak, untuk memutuskan silaturahmi, untuk menuduh dengan tuduhan keji kepada muslimat, muminat, untuk melakukan perbuatan sihir, untuk mengganggu orang lain, maka berarti dia masih belum datang ke telaganya Rasulullah SAW yang ada di dunia ini. فحري أن يخشى عليه أن لا يرد على الحوض يوم القيامة. Kalau dia tidak datang ke cabang telaganya Nabi Muhammad yang ada di dunia ini, dikhawatirkan dia nggak bakal nyampe ke telaganya Rasulullah yang ada di ومن akhirat. ورد قلبه بالخشوع والخضوع Barang siapa yang datang ke telaga ini dengan hati yang khusyuk dan penuh tunduk, والتوبة والرجوع dengan taubat dan kembali inabah kepada Allah, والخشية والمحبة dengan rasa takut dan cinta, والعزم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة dan tekad untuk mendirikan salat, memberikan zakat, وصلة الرحم وبر الوالدين untuk silaturahmi dan bakti kepada ibu bapak, والحذر من إيذاء المسلمين وغيرهم بغير حق dan berhati-hati daripada mengganggu kaum muslimin tanpa hak, ونية التلاوة للقرآن والعمل بما فيه dan berniat untuk mengkaji Al-Quran dan merenungi makna yang terkandung di dalamnya, ونية اغتنام العلم والعمل به dan niat untuk menggunakan ilmu dan mengamalkannya, وموالاة الله ورسوله والمؤمنين dan membela Allah dan Rasulnya dan kaum muminin. فقد حسن وروده على الحوض. Maka berarti dia telah pandai berenang di dalam telaga ini. المعنى الموجود في الدنيا Telaga yang maknanya ada di dunia ini. ويرجى بذلك أن يحسن وروده على الحوض يوم Kalau dia القيامة. sampai ke cabang telaga yang ada di dunia, dia akan sampai ke telaga yang sebenarnya kelak di akhirat. فيا جامعنا لا تدع فينا قلبا إلا أحسنت وروده على ما خلف فينا نبيك من هذا الحوض في هذه الدنيا. Wahai Allah yang mengumpulkan kita di dalam telaga ini saat ini, jangan kau sisakan satu hati pun di tempat ini, melainkan kau sampaikan dia ke telaganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. واجمعنا جميعا على حوضه يوم القيامة. Kumpulkan kami semuanya di telaganya Nabi Muhammad hari kiamat. واجمعنا جميعا على حوضه يوم Kumpulkan القيامة. kami semua di telaganya di hari kiamat. واجمعنا جميعا على حوضه يوم Kumpulkan kami القيامة. semua di telaganya di hari kiamat. واسقنا منه شربة لا نظمأ بعدها أبدا. Minumkan kami dari telaga Rasulullah yang meminum seteguk darinya tidak akan merasakan dahaga selamanya. آمين يا الله. Kabulkanlah ya Allah. Amin ya Mu'ti. Kabulkanlah wahai Zat Amin ya Maha Wahhab. Pemberi. Wahai yang Amin Maha ya Pemberi Rahman. anugerah. Wahai yang Maha Penyayang. آمين يا جواد. Wahai yang Maha آمين يا Dermawan. متفضل. Wahai yang memberi anugerah. آمين يا محسن. Kabulkanlah yang pemberi يا kebaikan. أول الأولين. Wahai yang Maha ويا terdahulu. آخر الآخرين. Wahai yang Maha abadi. ويا ذا القوة Wahai yang المتين. Maha kuat dan ويا agung. راحم المساكين. Wahai penyayang orang-orang ويا miskin. أرحم الراحمين. Wahai yang Maha penyayang. حقق لنا ذلك. Anugerahkan kepada kami hakikat itu semua. وزدنا زيادة. Tambahkan kami. ورقنا ذور السعادة. Angkat kami ke derajat yang paling tinggi Fil ghaibi keberuntungan. wasyahadah. Di dalam keadaan nyata dan gaib. وأصلح لكل منا معاشه ومعاده. Dan perbaiki keadaan kami di dunia dan juga di akhirat. وبارك في وفادة الوافدين. Dan berikan keberkahan di dalam datangnya para tamu-tamu kita. جئتم من أقطار شتى وبلاد شتى. Kalian semua berkumpul, datang dari negeri yang berbeda-beda, dari tempat yang jauh dan وفيكم beragam. أهل النيات Di والتوجهات. antara kalian ada orang-orang yang memiliki niat-niat yang indah, memiliki hubungan istimewa. وبشاهد قول الصدق يحضركم ملائكة إلى السماء الدنيا حلقة فوق Dengan حلقة. bukti ucapan yang jujur dari Nabi Muhammad hadir bersama kalian sampai ke langit yang paling tinggi para malaikat-malaikatnya Allah. وأكبر من ذلك رب العرش يتجلى عليكم. Dan yang lebih agung dari itu semua, di majelis ini Tuhan pemilik arsy bertajalli kepada وينظر إلى kalian قلوبكم. dan menatap hati kalian. فاستشعر ماذا يرى في قلبك. Bayangkan apa yang sedang dilihat Allah di hati kita saat ini. وهو أعلم بما في قلبك منك. Allah lebih mengetahui apa yang ada di dalam hatimu lebih dari dirimu sendiri. نور قلوبنا يا رب. Ya Allah, terangi hati kami. وطهرها وصفها. Sucikan hati kami. وجاءكم منصب الإمام الحامد بن الشيخ أبي بكر بن سالم. Datang di tengah-tengah kalian Munsib Al-Hamid dari Al-Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Al-Hamid bin Syekh Abu ومنصب Bakar. الإمام عمر بن عبد الرحمن Dan العطاس. juga Munsib Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Al-Habib Muhammad bin Abdullah. والقايم مقام الحبيب علي بن عبد الله السقاف. Dan yang bertugas di magamnya Imam Al-Habib Ali bin Abdullah Segaf. وابن منصب مقام الإمام أحمد بن زين Dan الحبشي. juga putri dari
juga putra anak-anak daripada munsib Magam Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi. وغيرهم من أهل الخير والعلم والنية. Dan selain dari mereka, dari para orang-orang yang memiliki kebaikan dan niat yang tulus. وسمعتم كلام الكيائيات. Dan kalian mendengarkan nasihat dari para kiai. في ولاء الله ورسوله والذين آمنوا. Sebagai bentuk pembelaan mereka kepada Allah dan Rasulnya dan orang yang beriman. عامتهم عامة وخاصتهم خاصة. Terhadap mereka muminin secara umum ataupun yang khusus. وخاصتهم آل البيت والصحابة والعلماء الراسخون في العلم. Yang terkhusus untuk dibela adalah mereka para ahli bait, para sahabat dan para wali-wali dan ulama. وعلى هذا الحال مضى أجدادهم من قبل والكيائيات الصالحين في هذه البلاد. Dan dengan keadaan yang semacam inilah perjalanan para pendahulu mereka dari para kiai-kiai besar sebelumnya. وانتفع بهم الكثيرون. Sehingga banyak masyarakat Indonesia menimba manfaat dari mereka para kiai tersebut. فرحم الله من مضى. Semoga Allah merahmati para pendahulu-pendahulu وبارك kita لنا في من dan بقي. memberikan keberkahan kepada mereka yang hidup di tengah-tengah وكان kita. ممن مضى من أهل هذه المجامع والخير من فقدناه في هذا العام الحبيب عبد الرحمن بن شيخ بن سالم العطاس. Dan di antara yang dahulu hadir bersama kita yang tahun ini kita kehilangan beliau adalah Al-Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas. شرب من الكأس. Yang telah meminum daripada minuman yang luhur. وقوى الأساس. Yang kuat pondasinya. واتصل بخيار الناس. Yang terkoneksi dengan manusia-manusia pilihan. وثبت قدمه على الاتباع. Yang telah kokoh kakinya mengikuti peneladanan para wali-wali besar. وحظي بنور وارتفاع. Dan meraih cahaya dan derajat tinggi. وبعده لحق الحبيب عبد الله بن علي العطاس صاحب المشهد. Dan setelah beliau wafat meninggal dunia Al-Habib Abdullah bin Ali yang munsib dahulu di Mashhad. أعلى الله درجاتهم. Semoga Allah mengangkat derajat mereka. وفي عامنا هذا والأعوام قبله فقدنا كثيرا من أخيارنا ورجالنا. Di tahun kita ini dan tahun sebelumnya kita banyak kehilangan dari orang-orang yang kita cintai, orang-orang besar yang memiliki hubungan أعلى الله istimewa. درجاتهم. Semoga Allah mengangkat derajat mereka وجمعنا semua. بهم في أعلى Allah الجنة. Ta'ala kumpulkan kita bersama mereka di surga لنا tertinggi. في أولادهم وأحفادهم Dan Allah berikan وأصباطهم. keberkahan untuk kita di dalam keluarga mereka, anak cucu keturunan mereka. وعم المجمع بنظرة. Dan Allah Ta'ala liput semua yang hadir dengan pandangan rahmatnya. ومن يسمع ومن يشاهد ومن يحب. Dan semua yang menyimak, yang menyaksikan, yang mencintai kumpulan ini. ويحسن لكل منا الورود على حوض النبي المورود. Dan Allah Ta'ala perbagus kedatangan kita ke telaga hingga sampai ke telaganya Nabi Muhammad. معانيه في تركته الكريمة في الدنيا. Makna dari telaga tersebut di dalam peninggalan Rasulullah yang ada di dunia ini. وغايته ونهايته في العقبة حيث يصب ميزابان من الكوثر من نهر الكوثر إلى ذلك الحوض. Dan puncak daripada telaga tersebut adalah di akhirat kelak telaganya Rasulullah yang mana memancar dua pancuran dari sungai Al-Kautsar yang memenuhi telaga tersebut. ماؤه أبيض من اللبن. Airnya lebih putih daripada susu. وأحلى من العسل. Dan lebih manis daripada madu. وأحسن رائحة من المسك. Dan lebih harum daripada aroma misik kasturi. وأبرد من الثلج. Dan lebih dingin daripada salju. سقانا الله منه. Semoga Allah meminumkan kita dari air telaga itu. سقانا الله منه. Semoga kita dapat meminum dari telaga itu. سقانا الله منه. Semoga Allah meminumkan kita dari telaga tersebut. ولما قال سيدنا عمر لسيدنا ويس القرني هذا المكان موعد بيني وبينك حتى آتي بزاد ونفقة قال لا موعد بيني وبينك يا أمير المؤمنين إلا الحوض. Ketika Sayyidina Umar bilang kepada Sayyidina Uwais Al-Qarni, tunggu saya di sini. Ya kita janjian di sini sebentar lagi saya mau ngambil sesuatu hadiah untuk kamu. Maka Uwais Al-Qarni berkata, wahai Amirul Mukminin, tempat ketemu kita berikutnya bukan di dunia tapi di telaganya Nabi Muhammad. فيا ربي ثبتنا على الحق والهدى. Ya Allah, tetapkanlah kami di dalam kebenaran dan hidayah. يا ربي أقبضنا على خير Ya Allah, ملتي. cabut nyawa kami di dalam sebaik-baiknya agama. واجزي السيد محسن بن عيدروس خير الجزاء. Berikan balasan sebaik-baiknya
sebaik-baiknya balasan kepada Said Muhsin bin Idrus Al-Hamid. وأنله فوق المنى والرجاء. Dan berikan kepada beliau lebih daripada harapan yang beliau harapkan kepada وأعظم Allah. مما طلب وتمنى. Lebih dari yang beliau idam-idamkan dan yang beliau minta. وبارك في أسرة حيدروس بن الحسين بن الحامد. Berikan keberkahan kepada keluarga besar Al-Habib Idrus bin Husain Al-Hamid. وأخوانهم وأولادهم Dan وقراباتهم. segenap saudara-saudara mereka, kerabat mereka dan keluarga besar mereka وزدهم من semuanya. فضلك ما أنت أهله. Dan anugerahkan, tambahkan mereka dari anugerahmu. واخلع علينا خلع القبول. Dan pakaikan kepada kami pakaian gobul. واخلع علينا خلع القبول. Pakaikan kepada kami واخلع pakaian علينا خلع gobul. القبول. Pakaikan kepada kami pakaian gobul. ولا تجعلوا آخر العهد من هذه المجامع. Jangan jadikan momen ini sebagai akhir daripada perkumpulan kita. وانفعنا بها يا نافع. Berikan kepada kami manfaat dengan kumpulan ini, wahai وارفعنا إلى Allah. المقام الرافع. Dan angkat kami ke derajat yang tinggi. وادخلنا دائرة الحبيب الشافع. Masukkan kami di dalam lingkaran Nabi Muhammad. وعجل بالفرج لأهل غزة والضفة الغربية وأكناف بيت المقدس وفلسطين. Dan percepatlah pertolonganmu untuk saudara-saudara kami yang ada di Palestina, yang ada di Gaza, yang ada di Dhaffa, yang Al-Gharbiyah. ولأهل الشام وأهل اليمن. Begitu juga penduduk Syam dan penduduk ولأهل Yaman. السودان وأهل Dan الصومال. yang ada di Sudan dan Somal. ولأهل ليبيا وأفريقيا. Dan mereka yang ada di Libya dan Afrika. وللمسلمين Dan والمسلمات. semua muslimin dan muslimat. واحرس اندونيسيا من شر الظالمين والمعتدين. Dan jagalah negeri Indonesia dari kejahatan orang-orang yang zalim dan orang-orang yang memusuhi. والمفسدين والضالين. Dan orang-orang yang membuat kerusakan dan orang-orang yang sesat. واحفظ عليهم سر المنهج القويم. Jagalah di tengah-tengah penduduk Indonesia ini daripada jalan yang lurus yang kau ridhai. والصراط المستقيم. Jalan mustaqim yang kau cintai. وولائك ولا رسولك Di والمؤمنين. dalam pembelaan kepadamu, kepada Rasulmu dan mukminin. وأيد الكاهيات والعلماء الصالحين. Dan bimbing dan bantulah para kiai, para ulama dan para salihin. المقتدين بسلفهم Mereka الأبرار. yang meneladani para salaf yang baik yang luhur. وخذ بيد الرئيس والحكومة والشعب إلى ما هو أطيب وأقرب. Dan berikan bimbinganmu kepada presiden kami dan juga kepada pemimpin-pemimpin kami dan juga kepada pemerintahan ini untuk membimbing rakyat ke jalan yang kau ridhai. وما هو أحسن وأيمن. Menuju kepada jalan yang lebih baik dan lebih وما memudahkan. هو أصلح وأنجح. Yang lebih maslahat dan lebih sukses. ظاهرا وباطنا. Secara zahir dan batin. وانظر إلى المسلمين في المشارق والمغارب. Pandanglah dengan pandangan rahmatmu kepada muslimin di barat dan timur. فانظر إلى المؤمنين. Lihatlah kaum mukminin. فانظر إلى Berikan المؤمنين. pandanganmu kepada kaum فانظر إلى المؤمنين. Berikan pandangan rahmatmu kepada mukminin. نظرة تزيل العناء. Pandangan yang menghilangkan segala kesulitan Anna wa tudnil dari muna. kami dan mendekatkan segala yang harapan. منا وكل الهنا نعطاه Dan semua harapan kami engkau berikan في كل حين. dalam setiap keadaan. يا أرحم Wahai الراحمين. yang maha penyayang, أحسن ورودنا على الحوض المورود. perbaiki dan baguskan Waballighna datangnya kami ke telaga al-amala wal Nabi qusud. dan sampaikan apa yang kami harapkan dan cita-citakan. وتوجهوا جميعا إلى الله Dan berserulah kalian semuanya bermunajat kepada Allah تائبين إليه. dalam keadaan bertaubat kepadanya. نستغفر الله العظيم. Beristighfar kepada Allah Ta'ala yang Maha نستغفر Agung. الله العظيم. Nastaghfirullah al-azim. نستغفر الله العظيم Nastaghfirullah al-azim. الذي لا إله إلا هو الذي لا إله الحي إلا هو القيوم. الحي القيوم ونتوب إليه ونتوب ونتوب إليه إليه ونتوب ونتوب إليه إليه. ونتوب إليه. اجعلها توبة نصوحة خلصة صادقة مقبولة يا رب. يا الله تمحو جديد. بها ما سلف ولا يكتب بعد هذا ذنب يا رب. ظاهرا وباطنا حسا ومعنى واختم لنا بأكمل الحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وتسمعون تلقين الشهادة من المنصب الحبيب صالح بن عبد القادر، وتسمعون الدعاء من الحبيب أحمد العطاس بن محمد بن سالم بن حفيظ. بارك الله في حضورهم ومجيئهم وزادنا وإياكم من كل خير.